Bondia ouvintes, hasoru malu fali ho ha'u Abria Fernandes iha programa Feto iha Karreira. Ohin loron, feto barak mak susesu tebes iha sira-nia karreira profisionál. Nune'e programa Feto iha Karreira sei bá hamutuk ho feto matenek, feto potensiál sira ne'ebé maka iha esperiénsia ba tinan naruk nia laran. Ouvintes, Feto iha Karreira ba edisaun ohin, ita sei bá hasoru no dada lia hamutuk ho feto matenek, feto potensiál ida ne'ebé maka daudaun ne'e asume kargu hanesan Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá ninian. Antes ita atu bá hasoru no dada lia hamutuk ho nia, ita asiste lai nia profile badak tuirmai. Señora Umbelina Soares moris iha suku Ulmera, aldeia Tetesari, munisípiu Likisá, iha loron 27 fulan Jullu tinan 1975. Oan husi aman Fernando Fátima Soares no inan Maria Henrique. Señora Umbelina iha binali na'in-sia no oan ba dala lima. Señora Umbelina hahú tama iha ensinu báziku iha númeru 5 Kasait Ulmera, pré-sekundária iha númeru 3 Becora Dili, sekundária iha STM Dili. Hahú kontinua kedas ba iha Universidade Politéknika Hera, iha ne'ebá Señora Umbelina konsege hetan diploma 2. Depois de hetan diploma iha Universidade Politéknika Hera, Señora Umbelina iha paixaun atu kontinua nafatin ba iha universidade, hodi hetan lisensiatura, maibé tanba konflitu nasaun nian, Señora Umbelina la konsege kontinua até ukun-an. Señora Umbelina nia esforsu tomak la tuka ba ne'e de'it, maske difisil, maibé Señora Umbelina tau prioridade ida katak tenke remata eskola. Ohin loron Señora Umbelina kontinua fila fali ba iha Universidade da Paz. Señora Umbelina hahú tama rekrutamentu ba PNTL iha loron 27 fulan Jullu tinan 2000. Hahú husi ne'ebá Señora Umbelina hahú tama treinamentu no gradua ba PNTL iha loron 19 fulan Jullu tinan 2000. Depois remata tiha treinamentu, Señora Umbelina fila fali ba hala'o servisu iha munisípiu Likisá durante fulan 7. Iha loron 7 fulan Janeiru tinan 2001, Señora Umbelina transfere ba servisu iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, hodi tuir kursu espesialidade polísia durante tinan ida. I ao mesmo tempo mós Señora Umbelina servisu mós hanesan asistente instrutór iha momentu ne'ebá. Diviza ne'ebé Señora Umbelina hahú hetan iha tinan 2000 até agora mak hanesan ajente, sarjentu xefe ou subinspetór, inspetór, superintendente asistente, superintendente, superintendente xefe atuál. Daudaun ne'e Señora Umbelina hanesan Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, superintendente xefe atuál. Priviléjiu tebes ba Señora Umbelina maka, maske iha funu nia laran família barak mate, ultrapasa tempu difisil sira, maibé Señora Umbelina ohin loron bele sai hanesan komandante ida hodi lidera. Husi inísiu até susesu iha karreira, Señora Umbelina tau prioridade liu katak responsabilidade, orienta, hanorin, fahe esperiénsia no dixiplina. Hanesan Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, superintendente xefe atuál, Señora Umbelina mós tau prinsípiu ida katak mai husi povu no ita sei fila fali ba povu aban-bainrua. Ouvintes, ita asiste ona profile badak husi Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, Superintendente Xefe Señora Umbelina Soares. Tuirmai hamutuk ho ha'u ita bá dada lia direta ho nia. Ouvintes, daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, Superintendente Xefe Señora Umbelina Soares. Loron di'ak, Señora Komandante. Loron di'ak, benvindu. Señora Komandante, di'ak ka lae? Ha'u di'ak. I ha'u hakarak hato'o obrigada tanba Señora Komandante bele mai hamutuk ho ami iha programa Feto iha Karreira. Obrigada. Di'ak, Señora Komandante, antes ita hahú ba segmentu dahuluk, ha'u hakarak Señora Komandante partilla uitoan mai ha'u no ba telespetadores GMN TV tomak, kona-ba Señora Komandante nia família. Señora Komandante iha maun-alin no biin-alin na'in hira no oan ba dala hira? Di'ak, obrigadu barak ba iha rona-na'in sira iha GMN TV ninian. Ha'u apresia tebetebes tanba ita-boot sira mós bele mai, husi Dili mai to'o iha ne'e, tanba hakarak hatene feto potensiál sira iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Ha'u iha biin-alin na'in sia, ha'u oan ba dala lima, hosi inan naran Maria Henrique, matebian ona, no aman Fernando Fátima Soares, mós matebian ona, mate iha funu nia laran. Ami iha na'in sia ne'e barak mate hotu, hela de'it na'in haat mak iha. Agora daudaun iha na'in tolu iha, ba ha'u iha ne'e. Entaun, durante funu ne'e, ha'u-nia família tomak kuaze mate ba funu ida-ne'e, alin ki'ik sira, sira mate tanba funu. Ita mós tanba funu ita labele dehan ema la mate, ema tenke mate, ohin loron ita ukun an ne'e. Entaun ida-ne'e labele sai preokupasaun ba ita, maibé ohin loron mate, maibé ohin loron hanesan komandante, sente orgullu. Família bele mate, maibé ohin loron ha'u sai komandante ida. Ne'e priviléjiu ba ha'u. Ne'e ha'u labele kestiona ida-ne'e, tanba funu tenke iha mate, iha moris, iha prosesu, ne'e mak ohin loron bele sai nasaun ida. Sin. Señora Komandante, bele partilla mai uitoan mai ha'u no ba telespetadores GMN tomak, kona-ba Señora Komandante nia estudu hahú husi ensinu báziku até nivel universitáriu, faz favor. Sin, ha'u ensinu báziku, ha'u eskola iha ha'u-nia rain rasik, ha'u ema Likisá, ha'u ema Bazartete, suku Ulumera, ha'u eskola ensinu báziku iha eskola, uluk dehan SD nomor 5 Kasait, agora ita-boot sira karik ohin mai, tenke ultrapasa liuhusi ne'ebá mai, ha'u eskola iha ne'ebá iha, akaba de iha ensinu báziku, depois ha'u kontinua eskola iha, uluk, iha ami-nia tempu ne'e, mais ou menus dehan sekundária ka, ne'e, iha ne'e menus uitoan, entaun ami tenke bá Dili. Entaun ha'u tenke bá kontinua eskola uluk SMP ne'e, iha Dili, SMP Negeri 3 Becora, depois kontinua eskola SMA, iha SMA Negeri Dili, ha'u ema eletrónik, STM, sin. Entaun, depois de ne'e, ha'u kontinua eskola iha Hera Politeknik. Depois de akaba diploma, depois kontinua universidade. Maibé depois ne'e la akaba tanba mai tiha ho konflitu nasaun nian, entaun para tiha lai. Para tiha lai, depois kontinua eskola fali iha Universidade da Paz. Iha eskola ne'e ha'u-nia inan-aman mate tiha funu. Entaun ha'u mai ha'u tenke kontinua ho ha'u-nia inan-aman ne'ebé mak hakiak ha'u. Hanesan ha'u-nia tiu, nia hakiak ha'u, situasaun ida ne'ebé maka bele dehan difisil. Maibé nia tenke hakarak duni dehan ha'u tenke bá eskola. Ha'u tenke bá eskola, entaun ho situasaun sira-ne'e, ha'u-nia inan-aman ne'ebé hakiak ha'u sei hakarak ha'u eskola, ha'u mós tenke hakarak duni bá eskola. Para bele atinje ha'u-nia estudu bele akaba iha futuru, mak ohin loron ha'u bele sai ema ida. Agora sira na'in-rua ida ne'ebé hakiak ha'u, iha hela. Agora iha Ulumera. Durante Señora Komandante bainhira hala'o estudu husi ensinu báziku to'o iha nivel universitáriu, sé mak apoiu, Señora Komandante? Sin, ema ne'ebé mak apoiu hanesan ohin ha'u dehan. Durante ne'e ha'u-nia inan-aman ne'e mate tiha funu, depois ha'u sente difisil, maibé ho difisil ida-ne'e ha'u ho sei idade sei ki'ik uitoan, ha'u la hatene katak moris ne'e sé mak bele atu atende ha'u bele bá eskola, maibé iha grasa Maromak nian ha'u hetan ha'u-nia aman hakiak, ha'u-nia inan hakiak, tenke atende ha'u bá eskola, entaun nia apoiu ha'u 100% hodi bá eskola, entaun to'o ha'u akaba duni eskola, ohin loron bele akaba estudu sira-ne'e hotu, ho apoiu finanseiru, apoiu morál. Entaun ha'u tenke iha situasaun difisil, iha momentu ne'ebá, situasaun finanseiru difisil, maibé ha'u koko katak ida difisil ne'e labele sai preokupasaun ba ha'u. Ha'u-nia hanoin maka ha'u tenke remata ha'u-nia eskola. Ida-ne'e maka iha tempu sira ne'ebé, durante ha'u eskola ne'e iha situasaun balu ne'ebé maka Ami uluk joven ne'e, ita-boot sira hatene ba eskola, tenke ba halo akompaña polítika, no mós sei ba partisipa iha demonstrasaun oioin, maibé hanoin mós tenke ba eskola. Ida-ne'e maka situasaun balu difisil, maibé labele halo ida-ne'e difisil para hodi halo ita la ba eskola. Ita bele halo atividade sira seluk, maibé hanoin mós ba eskola tanba futuru, ne'e? Sin. Bainhira señora komandante hala'o estudu husi ensinu báziku to'o iha nivel universitáriu, motivasaun saida mak señora komandante hetan hodi inspira señora komandante? Ha'u iha prinsípiu. Ha'u iha prinsípiu katak se ha'u-nia inan-aman sei bele hela para atu apoiu ha'u, ha'u mós tenke haka'as ha'u-nia an para bele bá. Se nia apoiu ha'u ho ekonomia ne'ebé maka ladún sustentável iha momentu ne'ebá, entaun ida-ne'e nia esforsu, entaun ha'u la esforsu, entaun ne'e ha'u sente katak ha'u sala, hanesan ema oan ida la kumpre inan-aman ninia di'ak sira ne'ebé maka fó mai ita. Entaun ha'u tenke iha prinsípiu ida-ne'e para se inan-aman apoiu ha'u, ha'u tenke prinsípiu katak ha'u tenke hakarak duni atu bá eskola para bele iha mehi ruma ba iha futuru. Loos. Durante señora komandante hala'o estudu husi ensinu báziku to'o iha nivel universitáriu até hetan diploma, dezafiu saida maka señora komandante hetan no solusaun saida mak señora komandante hala'o hodi ultrapasa até susesu? Dezafiu hirak ne'e, dezafiu ne'ebé mak boot tebes. Primeiru dezafiu ba iha finansiamentu. Oinsá para inan-aman ho moris sira-nia ekonomia ne'ebé maka la sustentável. Oinsá mak inan-aman bele harii ha'u ba eskola. Oinsá mak inan-aman harii ami-nia moris. Oinsá inan-aman atu prepara ha'u ba eskola. Iha ida ne'ebé mak ha'u nunka haluha iha ha'u-nia moris. Ba iha situasaun ida-ne'e, ne'e mak kuandu bainhira ha'u ba teste atu ba universidade, eskola iha liur, iha Indonézia, ha'u liu tiha ona teste iha UGM. Uluk kuandu UGM kuandu liu, ne'e signifika katak ema tenke maka'as uitoan. Entaun ha'u sente difisil iha momentu ne'ebá tanba sá. Ha'u liu tiha ona, maibé kuandu ha'u fila mai, ha'u-nia pai dehan hanesan ne'e, "Epá, agora ha'u-nia oan liu tiha ona, maibé osan ida uluk dehan 1 juta. 1.500.000 karik nune'e, osan Indonézia nian." Dehan hanesan ne'e, ba, tenke bá hatama, tenke bá hatama, ha'u tenke bá eskola iha Indonézia, iha UGM. Maibé pai ho mãe dehan, "Ai, osan barak ne'e entaun labele." Entaun ha'u sente hanesan atu dehan ba apá nia lian dehan be patah semangat. Patah semangat. Ha'u hanoin kala ida-ne'e labele ona karik hanesan ne'e. Entaun, lae buat ida. Ha'u mós la dehan patah semangat, be dehan hotu ona ba iha ne'e, maibé ha'u hanesan joven ida ne'ebé mak ativu tebetebes. Ha'u hanoin oinsá para ha'u bele hola parte iha universidade sira ne'ebé maka iha Timor ne'e. Entaun ha'u iha ne'ebá depois de akaba iha ne'e, ha'u labele bá ona. Ha'u tenke halimar lai. To'o iha tinan 1998, 97, 97 ba 98, ha'u tuir fali eskola ida ne'ebé maka harii iha Timor-Leste ne'e naran STEA. STEA, uluk ami eskola iha Tasitolu. Maibé eskola ida-ne'e depois de 97, 98, tama 99. Entaun, entaun la konsege akaba iha ne'ebá. Entaun, paradu to'o mai ita 99, ita ukun an tiha, depois eskola fila fali. Ikusliu, señora komandante fó hela xave susesu ba feto potensiál sira seluk, liuliu kona-ba susesu iha edukasaun. Ha'u sente susesu edukasaun ne'e, ita labele minimiza ita-nia an. Kuandu ita-nia inan-aman sira, kuandu sira prontu hela atu apoiu finanseiru ba ita, ita labele minimiza ita-nia an para hodi labele tuir sira-nia hakarak. Ita mós tenke esforsu ita-nia an para ita mós bele lori ita-nia an ba susesu iha ita-nia edukasaun. Edukasaun ne'e mak bele halo mudansa ba ema. Se edukasaun mínimu, ita labele halo mudansa ita-nia an, no ita mós labele sai ema ruma. Kuandu ita-nia edukasaun la másimu iha karreira profisionál sira, dala ruma ema tenke presiza edukasaun ne'ebé maka ekivalente ho karreira profisionál sira ne'ebé maka ita bá tuur. Kuandu ita bá iha ne'ebá maka ita-nia edukasaun nivel la hanesan ka ou la ekivalente ho ita-nia karreira profisionál, ha'u hanoin ida-ne'e mós labele no mós apoiu ho ita-nia esperiénsia sira. ita-nia edukasaun ne'e labele formál de'it. Edukasaun mós tenke liuhusi ita estuda iha parte sira ne'ebé maka bele apoiu ita para ita bele sai ema feto potensiál iha polísia ka iha kualkér pozisaun sira ne'ebé maka ita hola parte ba. Ouvintes, ita rona ona esperiénsia ne'ebé furak husi Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, Señora Umbelina Soares. Tuirmai ita sei nafatin ba dada lia ho Señora Komandante, kona-ba Señora Komandante nia esperiénsia servisu ba tinan naruk até hetan kargu xefia ida-ne'e. Ouvintes, tuirmai ita bá rona esperiénsia servisu husi Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá. Di'ak, Señora Komandante, hahú tama rekrutamentu ba PNTL iha tinan 2000. Tanba saida mak Señora Komandante hakarak hili polísia sai hanesan karreira ida ba Señora Komandante? Di'ak, ha'u hanoin, ha'u fila fali ba ohin. Ha'u hanoin iha momentu ha'u hakarak sai polísia ne'e, ha'u hetan esperiénsia ne'e mai husi treinadór sira. Uluk ha'u gosta tuir tempu ne'e akampamentu uluk ne'e, pramuka sira ne'e. Iha uluk ne'e ha'u gosta. Ha'u gosta loos. Entaun ha'u haree sira be treinadór ba iha pramuka ne'e, mesak polísia Indonézia sira ne'e kapás loos. Entaun ha'u mehi hakarak sai polísia. Ha'u mehi hakarak sai polísia, iha momentu ne'e labele. Ha'u iha tinan 1996, ha'u bá hatama aplika, hakarak sai polísia Indonézia. Maibé to'o iha ne'ebá ha'u la liu. Entaun la buat ida ha'u husik ona bá, ha'u hanesan joven ne'ebé mak nakar uitoan iha momentu ne'ebá. Entaun ha'u husik, ha'u hanesan, ha'u sente hanesan ofendidu uitoan tanba ha'u la liu, ha'u hanesan. Entaun husik bá la buat ida, ha'u dehan, "Ih, loron ida karik ha'u sei hetan oportunidade ka lae." Entaun iha momentu sira-ne'e, ita ami joven kuandu hola parte ona iha buat sira-ne'e, ha'u dehan tiha ona. Entaun mai to'o iha 1999, depois de ita ukun an liuhusi referendum, iha liu prosesu lubuk ida durante 24 anos, luta libertasaun nasionál, ita haree katak situasaun ne'e pasadu, ita aprende buat lubuk ida, iha ita-nia eskola, iha ita-nia kolega sira ne'ebé mak ohin ha'u dehan, Indonézia, polísia Polri sira-ne'e. Entaun iha momentu ne'ebá, depois de 99, depois de ita ukun an tiha, depois de rekonstrui ita-nia nasaun, iha momentu ne'ebá, iha tinan 2000, polísia, ita-nia momentu ne'ebá administrativamente sei organiza husi UNTAET. Depois de UNTAET, ita mós iha UNPOL, responsavel polísia ONU sira. Iha momentu ne'ebá entaun sira hasai ona formatu sira para atu fó-hatene ba iha 13 munisípiu. Bele sé mak joven sei hakarak aplika hakarak tama polísia, entaun bele tama. Entaun liuhusi ita-nia lideransa komunitária sira, liuhusi veteranu sira, fahe informasaun ne'e ba iha suku, ba iha postu, para hodi fó-hatene ba iha joven sira mai hotu iha administrasaun munisípiu, hodi simu formatu ne'e. Entaun inklui ha'u, iha momentu ne'ebá, ha'u mós mai, liuhusi ha'u-nia tiun agora mate tiha ona, nia mak fó-hatene katak ita-boot uluk mehi hakarak sai polísia, maibé Indonézia la konsege. Entaun agora daudaun, iha ita ukun an ona, ema lori formatu polísia ne'e mai fahe iha administrasaun munisípiu iha sorin. Entaun ami mós bá ona, bá simu formatu ne'e, prenxe. Prenxe, entaun iha momentu ne'ebá, malae sira mai halo entrevista, tuir kritéria. Entrevista iha ami na'in-tolu mak liu. Ami barak, maibé na'in-tolu mak liu iha primeiru períodu. Ha'u, ha'u-nia kolega ida, no ha'u-nia eis-komandante jerál, Faustino da Costa. Ami na'in-tolu husi munisípiu Likisá. Entaun, konsege 2000 ne'e, ami tama iha Sentru Formasaun Polísia, iha dia 27 de março 2000. Entaun, ami tama iha ne'ebá, ami treinu durante fulan tolu. Depois de fulan tolu, ami tenke fila fali mai iha munisípiu Likisá. Entaun, mai tiha munisípiu Likisá, kuaze servisu iha fulan hitu nia laran, iha ne'e. Depois iha tan orden mai tenke bá tuir treinamentu sira ne'ebé maka kona-ba lideransa báziku, kontinua ba iha polísia. Entaun, ami sai husi ne'e ba fali Dili, ba tuir kursu hirak ne'e. Ba tuir kursu hirak ne'e, lideransa báziku, kontinua ba iha médiu no ba to'o iha avansadu, iha momentu ne'e ba iha Sentru Formasaun Polísia iha tinan 2000 ba to'o iha 2002. Di'ak, señora komandante, bainhira pasa tiha rekrutamentu PNTL, dahuluk bainhira tama iha treinamentu, dezafiu ne'ebé boot liu señora komandante hasoru mak saida? Dezafiu ne'ebé mak ami hasoru iha treinamentu ne'e mak, primeiru ami foin mak tama, ita foin tama ne'e, ita sei hatene, ita atu prepara ita-nia an di'ak, depois ita bá iha ne'ebá ita tenke haruka ita tenke halo performance ita-nia an ne'e atu sai ema polísia militár. Entaun, oinsá para ema hadi'a ita liuhusi teste ita-nia fuuk, ita-nia hatais, ita-nia oráriu estudu, ita-nia oráriu atu hadeer, atu bá iha oioin, tenke liuhusi sistema, tama ona ba treinu. Entaun tenke orienta ita ho oráriu. Entaun ida-ne'e sente katak dezafiu uitoan ba ita. Maibé kuandu ita tama treinu ona, toman an ona, ita sente katak ne'e labele dezafiu ona ne'e, tenke hatoman an ona, entaun maibé sai ona oráriu ba iha treinamentu ne'e. Entaun tenke oinsá para haluha tiha situasaun ida pasadu hanesan sivíl ne'e, muda uitoan ona para bá, atu bá ona iha, sente ita-nia an katak ita mós hola parte ona iha polísia. Entaun ita tenke muda ita-nia an ba sivíl ba atu bá ona militár. Ne'e sente hanesan difikuldade duni, maibé sente tenke muda duni. Muda ita-nia mentalidade, muda ita-nia hanoin sira, muda ita-nia frakeza sira ne'ebé maka anteriór ne'e. Muda ona para ita mós bele hanoin ita-nia an katak ita sai polísia duni ba nasaun ida-ne'e. Entaun tenke muda ona iha momentu hirak ne'e. Depois de señora komandante remata treinamentu, señora komandante fila fali mai munisípiu Likisá? Sin, depois de treinamentu, fila fali mai. Depois de hanesan ohin ha'u dehan, depois de remata, tenke husi munisípiu ne'e, tenke fila fali mai iha munisípiu. Mai hanesan ohin ha'u dehan, mai tiha kuaze servisu ho parseiru sira, UNPOL ne'e, fila fali mai iha ne'e para hodi ha'u, kuandu fila husi treinamentu ne'e mai, ha'u servisu hamutuk ho parseiru malae sira, hanesan fó konfiansa uitoan, konfiansa uitoan para atu asiste sira, hodi simu fali be kadetes foun sira. Rekrutamentu ba Komandu Polísia Likisá nian ne'e, ha'u hola parte, hola parte akompaña sira para atu sai asiste ba iha rekrutamentu ne'e. Rekruta ita-nia maluk polísia sira atu mai ita ne'e, ha'u hola parte iha ne'e para bele tama ba prosesu sira kontinua atu lori sira ba iha kadetes treinu tuirmai. Haree ba biografia ne'ebé iha ami iha, señora komandante mós servisu iha Centro de Formação Polícia Comoro. Bainhira servisu iha ne'ebá, asistente instrutór loos. Loos. Esperiénsia importante saida maka señora komandante hetan iha momentu ne'ebá? Ha'u esperiénsia lubuk ida. Primeiru ha'u esperiénsia atu oinsá atu prepara matéria. Prepara matéria ba atu fó treinamentu ba kadete sira tuirmai. Segundu, ha'u tenke prepara oinsá para atu prepara ema sira, polísia sira tuirmai ne'e iha, prepara sira-nia sekuénsia lista naran sira ne'ebé tama mai ne'e. Tenke prepara para atu tau sira iha klase, klase, tau sira index number ne'e. Tenke tau sira tuirmai ba iha treinu kadete sira ne'e tuirmai. Entaun sira barak hanesan ne'e, oinsá para ita atu servisu hamutuk. Entaun tenke servisu ho ita-nia parseiru sira, dala ruma sira hakarak atu haree de'it ita-nia kapasidade ka oinsá ita atu aprende, sira orienta de'it, ita mak halo. Entaun aprende husi ne'ebá, esperiénsia lubuk ida mak foti sira iha, sira bá hanorin ita asistente instrutór, sira bá prepara matéria, oinsá ita mós atu prepara matéria, sira bá prepara hanesan ohin ha'u esplika, oinsá para ita atu halo index number sira ne'e ba iha ita-nia kandidatu polísia sira ne'e. Oinsá ita atu prepara mós iha administrativamente ba iha sira-nia oráriu, buat lubuk ida. Aprende iha ne'ebá oinsá sira bele hatudu sira-nia dixiplina, sira eduka ita para ita hatudu ita-nia dixiplina mós ba ita-nia kadete sira. Entaun buat sira-ne'e inspira. para ita bele lori ita-nia an ne'e ba aprende husi sira. Entaun, hanesan ita mós hanoin ona ba futuru katak ha'u iha esperiénsia ida ne'ebé maka bele motiva ha'u maka ne'e. Ha'u-nia instrutór ne'e nia dehan hanesan ne'e: Imi tenke aprende barak. Tanba bainrua polísia ne'e imi mak kaer. Entaun ida-ne'e hanesan motivasaun boot ida para ita bele hanoin ona ba oin. Ida-ne'e maka halo ita mós sente kontente katak aban-bainrua ita sai duni polísia ida para atu komanda iha ita-nia rain rasik. Iha ha'u-nia mandatu, iha mandatu segundu iha munisípiu Likisá, ha'u haree ba estruturasaun ne'e hanesan mane kuaze domina. Entaun, depois de ha'u-nia mandatu, ha'u haree, ha'u analiza oinsá para atu ekivalente iha estrutura ne'e, entaun ha'u tenke halo mudansa ba estrutura. Mudansa ba estrutura, entaun ita haree komandante eskuadra mós feto iha, segundu komandante eskuadra sira bazeia ba diviza, entaun tenke tau sira iha feto ho mane, kaer hotu kargu komandante eskuadra sira-ne'e para atu nune'e servisu ne'e haree ba ninia ekivalente ba iha igualdade de jéneru iha instituisaun polísia ne'e. Entaun, ha'u haree ida-ne'e tenke halo mudansa duni, hodi haree ba mós feto sira-nia kapasidade, oinsá para sira bele lidera iha instituisaun ida-ne'e, liuhusi sira-nia postu ne'ebé mak iha. Liuliu iha eskuadra sira, komandante eskuadra ho segundu komandante sira. Mais ou menus ida-ne'e maka durante ita haree ba nia iha mudansa estrutura iha munisípiu Likisá ne'e ba iha segundu mandatu ida-ne'e. Señora Komandante, hetan promosaun husi ajente to'o superintendente xefe atuál, segredu ba susesu ida-ne'e saida? Segredu sira ne'ebé maka ha'u iha ne'e maka ne'e. Ha'u ema ida ne'ebé maka tenke iha responsabilidade. Ne'e primeiru ne'e responsabilidade ne'e tenke iha. Segundu, ha'u ema ida ne'ebé gosta, hakarak atu orienta no lori ema. Orienta, oinsá ne'ebé maka atu orienta, oinsá para atu gaña, oinsá para atu lori ema ba servisu. Se ha'u komandante ida, ha'u la iha hanoin ka la iha motivasaun ruma hanesan lideransa ida ho responsabilidade másimu, com certeza ema aprende husi ha'u la iha. Entaun ha'u tenke lori ha'u-nia an ne'e didi'ak, oinsá para ha'u-nia maluk sira seluk, liuliu ha'u-nia feto maluk sira, sira bele aprende husi ha'u. Ha'u baibain ha'u dehan hanesan ne'e, ida di'ak ne'e bele aprende. Kuandu ida la di'ak imi hetan husi ha'u, ne'e imi labele aprende. Ne'e lalika para atu tau iha imi-nia ajenda. Imi tau ajenda ne'ebé mak imi atu tuir, tenke tau ida ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e mak ha'u-nia prinsípiu no ida-ne'e mak ha'u-nia segredu sira dala ruma, ha'u tenke fó sai ba ha'u-nia feto maluk sira para sira mós bele aprende buat ruma husi ha'u. Oinsá ita mantein dixiplina durante servisu ba tinan barak? Sin, ha'u-nia prinsípiu maka ne'e. Ha'u tenke responsabilidade no dixiplina ba iha postu ne'ebé mak ha'u iha. Dixiplina mak importante, dixiplina mak bele lori ha'u ba iha fatin-fatin. Se ha'u la dixiplina, signifika katak ha'u labele komanda iha fatin ida no ha'u make nothing. So, ida-ne'e maka bele lori ha'u ba susesu. Dixiplina, responsabilidade, bele lori ita ba iha fatin sira ne'ebé mak ita bá, no fatin sira ne'ebé ita bele komanda. Dixiplina ne'e la'ós de'it iha fatin ida ne'ebé mak ita servisu bá. Dixiplina ne'e kualkér fatin ita bá. Haree ba biografia ne'ebé ami hetan, Señora Komandante mós tuir formasaun iha rai-liur hanesan Malázia, Austrália, Vietnam, Tailándia, Indonézia no Japaun. Esperiénsia saida maka Señora Komandante hetan durante tuir formasaun iha nasaun sira-ne'e? Esperiénsia ne'ebé maka ha'u hetan iha formasaun hirak-ne'e, liuliu hanesan ohin ha'u dehan ona, dixiplina. Segundu, ha'u aprende mós lideransa husi nasaun sira ne'ebé maka ha'u aprende barak bá no ha'u hetan matéria sira ne'ebé maka bele lori ha'u. Ida-ne'e maka sai motiva ha'u liuhusi esperiénsia sira ne'ebé maka ha'u bá estuda iha ema nia rain. Por ezemplu, hanesan iha Malaysia ne'e, depois de ha'u tau diviza inspetór. Inspetór ne'e iha tinan 2010 ba kraik ne'e, nia mak boot ona. Hanesan ha'u-nia segundu komandante ne'e, nia iha 2010, depois de promosaun mai, mak foin boot liu ha'u. Maibé iha UNTAET nia tempu hanesan ohin ha'u dehan ne'e, ne'e ha'u mak boot. Ha'u mak tau uluk diviza ida inspetór ne'e, ne'ebé iha polísia ne'e uluk liu iha 2010 ba kraik ne'e, ha'u mak tau diviza boot iha feto polísia ne'e. Depois de mudansa, ita mós tenke simu realidade. Mudansa ne'e tenke halo mudansa buat hotu-hotu. Iha pozisaun, iha diviza, ita labele hatete de'it dehan ha'u mak uluk boot, ha'u mak boot nafatin, ne'e labele. Entaun tenke fó oportunidade ba ema seluk, boot ne'e ita labele dehan de'it ita boot to'o ne'ebé lae. Loron ida ita mós la boot ida. Hanesan ami iha prinsípiu, ohin loron ami sai hanesan ne'e, mai husi povu, sei fila fali ba povu aban-bainrua. Entaun ida-ne'e maka bele halo mudansa ba iha ita-nia pensamentu sira. Esperiénsia hirak ne'e ita hetan husi ita-nia estudu ne'e, ita mai bele implementa. La ita implementa iha estudu sira ne'ebé husi nasaun sira ita hetan ne'e, hanesan polísia, ha'u hanoin implementasaun servisu operasionál ne'e, ne'e ha'u hanoin hanesan de'it. Maibé kuandu ha'u ko'alia kona-ba lei sira, kona-ba prosesu administrativu sira, dala ruma ita la hanesan. Tanba ita-nia nasaun la dehan, tanba ita foin ukun-an, ita labele dehan ita iguál ho sira. Dala ruma sira mós iha mudansa, sira avansadu. Ita foin ukun-an, ita mós tenke adapta ho ita-nia situasaun iha ita-nia nasaun. Ita labele dehan sira iha ne'ebá, ita mai aplika hanesan ne'e labele. Tanba ita ho sira la hanesan. Señora Komandante tuir ona formasaun iha nasaun lubuk ida. Oinsá ho Señora Komandante nia haree diferensa sistema polísia nasaun seluk ho Timor-Leste? Diferensa sira-ne'e maka ohin ha'u haree diferensa ne'e iha prosesu administrativu sira, no mós iha ema nia ekipamentus, lojístika, apoiu iha materiál polisiál nian ne'e, ita la hanesan ne'e, la hanesan. Ita labele dehan ita hanesan loos, maibé liuliu ba iha parte sira ne'ebé maka ema nia ekipamentus ba iha operasionál, diferensa uitoan. Ita la dehan hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Ita labele dehan iguál ho sira tanba ita nasaun foin ukun-an, depois ita-nia polísia ne'e mós foin 26 anos, sedangkan ema iha ne'ebá ne'e 45 anos, 30 anos, liu dook loos. Ne'ebé ita atu halo dehan iguál ne'e, ne'e la ida. Maibé ita koko katak husi agora ba oin ne'e, tenke iha mudansa ba polísia ne'e, liuhusi administrasaun sira, ninia konstrusaun sira, ninia ekipamentu sira, ninia transporte sira, ninia komunikasaun, neineik ba oin sei di'ak, sei di'ak liután. Hanesan Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, oinsá ita lidera membru hotu atu servisu ho profisionalizmu, hodi fó seguransa no hakmatek ba sosiedade tomak iha Munisípiu Likisá? Ha'u hanoin, ha'u-nia orientasaun mak tenke klaru, orden mós tenke klaru, no ita tenke iha kontrola sira, para atu nune'e sira mós bele servisu ho di'ak. Kualkér iha atividade, saida de'it no servisu loroloron. Primeiru servisu loroloron ita tenke kontrola. No atividade servisu sira ne'ebé maka planeia, no mós sira ne'ebé maka derrepente akontese. Ami polísia ne'e dala ruma atividade ida be derrepente, orden derrepente ne'e, husi nasionál mai, no mós ami mós tenke orienta ba kraik lalais loos. Entaun, ida-ne'e, ita tenke oinsá para ita orienta ho linguajen sira ne'ebé mak di'ak, para sira bele komprende. Tanba servisu operasionál ne'e, kuandu ita la analiza, ita la analiza ho di'ak, entaun dala ruma ita orden ba, dala ruma sira halo sala, entaun ne'e problema sé nian, ne'e problema komandante nian. Entaun, bainhira hetan orden, tenke analiza, depois mak orienta tutan ba. Ne'e para sira mós bele komprende no bele hala'o orden ne'e di'ak. Ne'e primeiru. Segundu, bainhira hala'o orden ne'e tenke orienta mós. Tenke responde ho responsabilidade, dixiplina, ba kualkér atendimentu sira ne'ebé maka sira halo iha terrenu. Ikusliu, depois de orden sira-ne'e, sira mós tenke hato'o relatóriu ou tenke iha avaliasaun servisu ba iha saida mak ita fó tiha ne'ebá ne'e. Ita bele halo enkontru fila fali, ita bele orienta sira, oinsá para sira bele fó informasaun mai ba orden sira ne'ebé mak ita fó ba. Atu nune'e ita mós bele avalia kedas. Ida di'ak mak ne'ebé, ida la di'ak atu hadi'a no ida ne'ebé mak di'ak liu, entaun ita tenke implementa di'ak liután ba iha futuru. Señora Komandante, bainhira hala'o knaar hanesan Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, dezafiu saida mak Señora Komandante hasoru? Ha'u hanoin dezafiu ba iha servisu operasionál ne'e ha'u sente ba ha'u hanesan toman tiha ona. Dezafiu la iha, maibé iha dezafiu ba iha ita tenke husik ita-nia família. Por ezemplu, ami iha ne'e dala ruma Estadu fasilita ami ho hela fatin kazerna. Ami mai hela kazerna. Kazerna ne'e limita. Ami labele lori ami-nia oan, ami-nia família mai hotu kedas. Ami tenke husik sira hela ne'ebá, ami mai hela iha ne'e, dala ruma lori ida rua de'it mak mai para atu haree ami-nia, oinsá para atu haree ami-nia ai-han sira, oinsá atu haree ami-nia preparasaun servisu, roupa ka farda sira-ne'e. Ida-ne'e sai dezafiu, tanba ami husik ami-nia família, ami-nia la'en, ami-nia oan sira ketak. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e hanesan buat ida karik sai tiha ona hanesan kultura ba ami karik hanesan ne'e. Tanba ami labele tau ida-ne'e hanesan dezafiu. Hanesan komandante, ida-ne'e mak ita foti dehan ida-ne'e dezafiu, ha'u hanoin servisu la la'o, hanesan komandante. Se ita halo, por ezemplu, ami, iha momentu ha'u-nia lideransa, ha'u nunka halo balansu tempu ba iha ha'u-nia família ho Estadu ninia servisu. Ha'u tenke tau Estadu ninia interese ne'e aas. Entaun servisu hanesan primeiru, segundu, ita bele halo manajementu ba ita-nia tempu, para ita bele bá vizita ita-nia família, ka ita bele loron ida rua, ita bele bá hamutuk ho ita-nia família, ka ita-nia oan sira. Agora daudaun hanesan ezemplu, ha'u sente katak ha'u-nia kaben karik nia moras, maibé ha'u sente ida-ne'e la sai preokupasaun ba ha'u. Nia moras, nia moras hela, maibé husik hela nia ho ha'u-nia oan sira, família sira, dala ruma ami bá vizita. Maibé nia hanesan hatene loos tiha ona. Tanba iha polísia ne'e harii mai to'o agora dala ruma ha'u nunka besik. Ha'u nunka besik atu haree sira 100%. Ha'u só halo tempu de'it, manajementu tempu para bele hamutuk ho sira. Ida-ne'e maka, ne'e mak ha'u la tau ida-ne'e ba dezafiu. Hanesan komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, oinsá ho situasaun no seguransa iha munisípiu Likisá agora? Situasaun seguransa iha munisípiu Likisá durante ha'u-nia mandatu besik mai iha. Ha'u mai ba dala rua, primeiru períodu no segundu períodu. Iha momentu ha'u-nia mandatu iha dia 26 de janeiro mai to'o agora, situasaun normalmente sei kontroladu no sei buat hotu la'o hakmatek. Husi munisípiu ba to'o iha postu sira, buat hotu sei la'o di'ak. No ami dala barak implementa liu servisu polísia komunitária, ne'ebé buat ruma ami sempre lalais orienta para oinsá bele halo situasaun ne'e hakalma. Maibé inísiu janeiru mai to'o agora, situasaun ida ne'ebé maka orden públika, perturba orden públika jerál ne'ebé maka halo situasaun baralla iha ne'e la iha, buat hotu la'o di'ak. Hanesan komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, maneira oinsá maka señora komandante kria hodi nune'e polísia no sosiedade bele koopera hamutuk hodi kria pás no estabilidade ba munisípiu Likisá? Primeiru, ha'u sempre, oinsá atu haree servisu ne'e bele la'o di'ak, primeiru tenke servisu integradu. Primeiru servisu integradu entre polísia ho polísia. Segundu, tenke ho autoridade. Terseiru, ita tenke kria servisu ne'ebé maka besik liu ba komunidade ho autoridade, polísia komunitária sira iha suku, iha postu administrativu, iha aldeia, iha joven sira. Ida-ne'e kuandu ita kria, ne'e asuntu seguransa la sai problema ba ita. Ita tenke dehan ba sira katak seguransa ne'e labele mai de'it husi polísia. Atu munisípiu ne'e hakmatek, ema hotu-hotu tenke kontribui ba asuntu seguransa. Atu nune'e bele hakmatek. Kuandu polísia ne'e iha tempu ruma la'ós be Maromak be buat ruma akontese ne'ebá ita bá hatene hotu ona. Maibé liuhusi situasaun sira ne'ebé mak ita halo estratéjia, servisu hamutuk, lalais de'it, ita kombate problema sira ne'ebé maka akontese iha área remotas. Sin. Hanesan komandante Komandu PNTL, prioridade ne'ebé boot liu ba PNTL Munisípiu Likisá tinan oin oinsá? Ami-nia prioridade sira mak ne'e. Primeiru, ami tama iha programa edukasaun sívika ba iha estudante sira. Segundu, ami tenke sensibiliza ba iha ami-nia joven sira, ami-nia komunidade sira, liuhusi servisu integradu ida ohin ha'u dehan ne'e, ba iha postu administrativu, ba iha suku, ba iha aldeia, hodi sosializa situasaun jerál ba iha munisípiu ninian asuntu seguransa. Oinsá para sira bele komprende, kuandu bainhira ema komete iha krime ne'e, nia prosesu ne'e oinsá, ba iha labarik sira eskola ka labarik minoridade sira, ba iha komunidade, ba iha joven sira, ne'e liuhusi prosesu lubuk. Entaun buat sira ohin hanesan ohin ha'u dehan, planu estratéjia sira ne'ebé mak komandu munisípiu trasa ho ita-nia parseiru autoridade sira-ne'e, ida-ne'e mak ami halo kada tinan para atu nune'e bele halo prevensaun krime iha munisípiu ida-ne'e. Ida-ne'e iha primeiru períodu, no mai to'o agora, nafatin ami mantein, hodi ami hakbesik an liu ba komunidade, hodi sensibiliza kona-ba orden públika ou seguransa em geral iha munisípiu ida-ne'e. Ikus liu, señora, mensajen saida maka señora komandante hakarak hato'o ba feto maluk sira ne'ebé hakarak tama polísia, espesialmente munisípiu Likisá? Di'ak, ha'u hanoin ba iha feto maluk sira, liuliu iha joven sira, tenke prepara an didi'ak, primeiru. Depois prepara mós mentalidade. Depois tenke simu realidade sira ne'ebé ohin ha'u konta tiha ona ne'e. Kuandu sai hanesan autoridade seguransa, ita la hanoin ita besik ita-nia família, ita la hanoin ita tenke halo manajementu ka ou halo balansu ba tempu. Ita tenke prontu kualkér tempu no ita mós tenke hakarak duni atu serbí rai ida-ne'e ho responsabilidade. Ne'e liuliu ba iha feto maluk sira ka joven feto sira ne'ebé mak hakarak atu aplika tama ba polísia. Hanesan daudaun agora prepara an para atu tama ba polísia iha tinan 2026 ida-ne'e tuir programa governu nian, liuhusi Ministériu Interiór ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Ne'ebé prepara an halo didi'ak, hakarak sai polísia tenke prontu kualkér tempu. Ouvintes, ita rona ona esperiénsia lubuk ida husi Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, esperiénsia ne'ebé inspira tebes ita feto maluk sira hotu. Aleinde estudu, servisu, i tuirmai ita sei dada lia mós kona-ba señora komandante nia família. Ouvintes, tuirmai ita bá rona fila fali kona-ba señora komandante nia família. Señora komandante, aleinde hala'o knaar hanesan komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, bele mós fahe uitoan kona-ba señora komandante nia família. Señora komandante iha oan-na'in hira, feto hira no mane hira? Di'ak, ha'u iha oan na'in rua, ida ne'ebé maka durante ne'e, sira-ne'e bele mós sai vítima ba ha'u. Tanba sira durante ki'ik ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, ita la halo balansu ba iha família ne'e. Entaun ita tenke tau prioridade servisu instituisaun nian ka Estadu nian aas. Entaun sira na'in rua ne'e sei ki'ik, ha'u husik de'it ho sira-nia apá. Ha'u-nia oan primeiru, feto. Nia naran Joanina Maria Soares Martins. Segundu, mane, naran Julito Mário Martins. Sira iha família hotu ona. Sira ida feto ne'e iha oan na'in tolu. Feto ida, mane rua. Ida mane ne'e mós iha oan rua. Feto ida, mane ida. Ne'e agora ha'u-nia família ha'u sente hanesan ha'u liberdade. Ha'u liberdade tanba sira harii hotu sira-nia família ona, sira ida-idak iha sira-nia moris. Entaun ha'u tenke, ha'u dala ruma ha'u nunka preokupa ho sira. Tanba tenke preokupa liu servisu. Depois kuandu sira presiza, telefone mak ha'u foin bele atende. Sala ha'u hanesan liberdade ho servisu be entaun sente kontente loos. Entaun tenke responsabilidade ba servisu ne'e mak maka'as liu. Ida-ne'e mak akontese. Ho knaar ne'ebé señora komandante hetan no atividade ne'ebé señora komandante hala'o, oinsá señora komandante maneja tempu ne'e atu nune'e fahe tempu hamutuk ho família sira? Di'ak, ha'u hanesan ohin ha'u dehan, tempu ne'e, sira ne'ebé maka ha'u haree ba dehan tenke duni. Iha hanesan inan mós. Hanesan inan, hanesan mós, kaben husi la'en. Entaun iha tempu ruma ka nesesita tebetebes para ita bele hamutuk ho sira ita tenke iha ba sira maibé ita tenke informa mós. Ita iha estrutura ne'e, ita iha, ita-nia segundu komandante, ita iha mós, komandante sira seluk bele substitui, iha momentu sira ne'ebé mak ita hakarak duni atu hamutuk ho sira. Liuliu iha tempu sira mak sira moras. Iha tempu ne'ebé mak sira hakarak duni ita atu bá fó hanoin ruma ka, iha presiza ruma ne'ebé maka tenke atende, ita família hamutuk. Entaun ita tenke hamutuk duni para atu fó tempu uitoan ba sira para sira mós bele iha hanoin ruma, diskusaun ruma iha família karik nune'e. Entaun ita tenke partisipa mós, ita labele husik de'it. Depois de sira mesak dala ruma, iha desizaun balu ne'ebé presiza ita-nia partisipasaun. Señora Komandante, hanesan, inan ida oinsá métodu edukasaun ba oan sira? Ha'u-nia métodu edukasaun maka tenke orienta sira atu oinsá para sira bele formaliza sira-nia edukasaun ne'e hanesan mós, oan ida ne'ebé mak iha responsabilidade. Tantu iha feto, tantu iha mane. Tanba, depois de inan-aman husik sira, sira mós tenke mesak moris iha sira-nia família. Oinsá para sira atu harii sira-nia família, feto tenke moris ho mane, mane tenke moris ho feto, ho feen, ho oan sira. Entaun, oinsá para ita atu eduka sira, sira prepara sira-nia an halo didi'ak. Para aban-bainrua sira-nia família ne'e labele, tenke, labele dependente ba inan-aman. Sira mós tenke iha ona responsabilidade ba sira-nia an rasik. Entaun, ida-ne'e mak ha'u aplika. Atu nune'e sira kuandu harii ona família ne'e, sira hatene ida ne'ebé mak di'ak, sira implementa iha sira-nia família. Ba sira tantu feto ka mane. Ita labele, hanesan ita labele, sira tenke buat ruma mai beibeik ita. Ne'e kan labele. Sira tenke ida-idak moris ho sira-nia família. Ida-ne'e maka, ha'u-nia família hanesan ne'e simples. Maibé hakarak ida-idak tenke iha responsabilidade. Responsabilidade ne'e importante. Importante. Ikus liu oinsá advice ba feto potensiál sira seluk sai feto iha karreira no inan ne'ebé mós, inan ne'ebé susesu? Sin, primeiru, ita tenke tau rua, buat rua diferensa. Iha instituisaun, iha servisu kualkér, iha servisu governu ka estadu, ita labele tau sasán kahur. Ita iha família, iha família, iha estadu nian, estadu nian. Entaun tenke haree buat rua ne'e, halo nia diferensa, atu nune'e labele prejudika ita-nia karreira lideransa hanesan feto potensiál. Se ita kahur mak ne'e ita tau buat ne'e, ita halo baralla, iha ita-nia, hanesan inan ne'e responsabilidade ne'e boot loos. Hanesan komandante mós hanesan. Ita atu kahur ne'e entaun buat rua ne'e hamutuk ne'e la di'ak. Entaun oinsá para ita halo manajementu no halo diferensa ba iha família hanesan inan, ba iha instituisaun hanesan komandante. Tenke diferensa, entaun, sei la falla ba ita hanesan komandante, no mós hanesan inan iha família. Entaun diferensa sira-ne'e mak bele halo ita servisu ne'e, la fó difikuldade ba ita. Kuandu ita la tau diferensa ne'e, ita sente katak buat ne'e todan loos, no difikulta tebetebes ba ita-nia movimentu iha karreira profisionál no mós iha família. Maibé kuandu ita tau sasán sira-ne'e la kahur, ita sente buat sira-ne'e fasil ba ita atu mantein ita-nia pozisaun. Ouvintes, ida-ne'e maka dada lia ikus hamutuk ho Komandante Komandu PNTL Munisípiu Likisá, Señora Umbelina Soares. Espera ho esperiénsia ne'ebé Señora Komandante fahe mai ita hotu, sai hanesan inspirasaun ba feto hotu atu sai feto potensiál, feto matenek, no feto iha karreira. Ikus liu, ha'u Abrilia Fernandes, ho ekipa tomak ne'ebé servisu, hato'o ami-nia obrigadu wa'in, i hasoru malu fali iha edisaun tuirmai. Adeus.